Hola chicos, les invito a suscribirse a mi tercer canal ya reiniciado llamado Rokuicide Mouse, el link lo tendrán en la descripción. Bueno, a continuación les dejaré la intro y outro de mi canal terciario, y sin nada más que decir, me retiro, nos vemos en el siguiente vídeo loquendo, y... ¡hasta luego! Bye.